Gia Fetal Doppler FD200. Hear your baby heartbeat. Halo Sobat Gia, kembali lagi bersama Gia Medical. Yuk kenalan dengan Gia Fetal Doppler FD200. Alat ini digunakan untuk mendeteksi detak jantung janin atau DJJ pada usia kehamilan minimal 16 minggu. Alat ini bisa digunakan di klinik, rumah sakit, ataupun di rumah. Berikut adalah spesifikasi dari Gia Fetal Doppler FD200. Yang pertama, berat unit yang ringan, yaitu hanya 250 gram. Kemudian dimensi unit dengan panjang 147 mm, lebar 101,9 mm, dan tinggi 31,6 mm. Layar LCD kurang lebih 24 inch dengan frekuensi ultrasound 2,5 MHz dengan FHR atau DJJ measurement range 50 sampai 210 bpm. Dilengkapi dengan rechargeable battery 3,7 volt lithium, dapat di-charge dengan operating time kurang lebih 6 jam dengan fitur auto off function. Berikut adalah detail produk dari Gia Fetal Doppler FD200. Headphone jack, layar LCD TFT, tombol M1, tombol up volume suara dari level 0 sampai 7, speaker, socket probe, adaptor pengisi daya, ultrasound probe 2,5 MHz, tombol M2, tombol down volume suara, tombol power, dan penutup baterai. Berikut adalah penjelasan dari beberapa icon yang ada di layar display Gia Fetal Doppler FD200. Yang pertama, nilai DJJ atau detak jantung janin. Yang kedua, indikator baterai. Ketiga, icon tingkat volume suara. Dan keempat, gelombang DJJ. Setiap pembelian Gia Fetal Doppler FD200, Sobat Gia akan mendapatkan satu unit Gia Fetal Doppler FD200 yang dilengkapi dengan probe 2,5 MHz, kabel USB, dan buku panduan. Cara penggunaan Gia Fetal Doppler FD200 sangat simpel Sobat Gia. Yang pertama, Sobat Gia hanya perlu menekan tombol power selama 1 detik. Kemudian, oleskan ultrasound gel pada ujung probe atau pada permukaan perut ibu hamil. Gerakan probe dan sesuaikan volume dengan cara menekan tombol up and down volume hingga DJJ dapat dengar dan terbaca di layar. Dan terakhir, tampilan DJJ yang ada di layar terdapat 2 mode. Tekan tombol M1 untuk menampilkan mode grafik atau tombol M2 untuk mode numerik. Semoga video ini bermanfaat dan dapat membantu Sobat Gia ya. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe. Sehat selalu bersama Gia Medical. See you on the next video.